Video berikut ini mungkin akan menjawab rasa penasaranmu guys. Bagaimana burung pelatuk membuat sarang? Seorang netizen tanpa sengaja nih merekam aktivitas woodpecker atau burung pelatuk sedang membuat sarang. Dengan penuh kesabaran dan intensitas yang tinggi, woodpecker atau burung pelatuk ini pelan-pelan melubangi batang pohon yang besar dengan sangat presisi. Untung saja woodpecker atau burung pelatuk ini hidupnya di luar negeri ya guys. Coba kalau di Indonesia, pasti udah